Ipalamente yaxekwa kakhulu ikomishoni kaZondo ngokuyekelela umxakatho kumsebenzi wayo wokuba ngukhala. Bekulindeleke ukuba ikomiti ixoxe ngendlela ezakumisela ngayo izindululo zekomishoni. Ziquka ukuba abe maninzi amalungu amaqela aphikisayo aza kuba ngoosihlalo bekomiti ingabi ngoweskopa kuphela. Kwanokuba amalungu akhuselwe angaphulukani nezitulo zawo xa engahambelani nesigqibo seqela lawo. Nakuba kunjalo amanye amalungu aphikisayo ebengekho. However, what we do not have, in fact, are other political parties which should be represented in the committee here. And my biggest concern is that all of us have known for quite some time that there are heavy issues which are coming to the Rules Committee, as per your request. Bekukwalindeleke ukuba le ntlanganiso ixoxe ngekhwelo lamanye amaqela aphikisayo lokuba kusekwe ikomiti engukhala kwi-ofisi kamongameli. Kugqitywe kwelokuba amalungu anikwe elinye ixesha aye kuthetha namagqugula amaqela awo phambi kokuba kuthathwe izigqibo. Look, I'm not opposed, Speaker, as you said, and as Mr. Xhosa has indicated, that we don't have the necessary quorum. And I think over and beyond that, Speaker, you are correct in that these are some massive decisions which ought to be taken. And even if we do quorate, I think we quorate in terms of numbers of members and not political parties. Khange kuzithathwe izigqibo ezimalunga nezindululo ezenziwe ikomiti ejongene nokuhlolwa kwemigaqo ye-assembly. Le komiti ibindulule ukuba phakathi kwezinye izinto kuthintelwe ukuboniswa kwamaxwebhu kwakunye nezinye izinto kwindlu ngaphandle kokufumana imvume kusomlomo wephalamende. Tinglula Mamatya wendaba ze-SABC eParlamente Kapa.